Benim hikayem de burada başladı. Buradaki bağlara geldim. 2017 yılında bir tane arkadaşım o bu konularla çok ilgiliydi. Dedi ki gel dedi orada bir yer var dedi. Gidelim dedi. O çiftliğin dedi mamullerini yiyelim dedi. Ben zaten yemeğe içmeye çok düşkünüm. Hadi dedim gidelim. Bir geldik buraya böyle üzüm bağları, inanılmaz lezzetli ürünler. Bir gün batımı oldu o gün. Zaten hani o günden sonra ben zaten bu köye aşık oldum. Topraktan bir sürü mamul elde ediyorlar burada. Yani yapraklardan sarma da yapıyorsunuz, suyunu da sıkıyorsunuz, reçeller yapılıyor. Sonra düşündüm yani İstanbul'daki hayatımdan sonra burada toprağa da daha yakın olmak istiyorum. Dedim ki ben bu köye geleyim bari. Yani o kadar bakmaya gerek yok. Hem Bodrum'a yakın, hem havalimanına yakın. Yani benim tek başıma yaşayabileceğim en iyi yerlerden bir tanesiydi. Herkes gibi ben de pandemide işte İstanbul'dan nasıl kaçarım, ne yaparım, ilerisi için küçük bir yerim olsun diye düşünürken yemeğe içmeye de düşkünüm. Burası da böyle zengin bir köy. Ondan sonra geldim Dörttepe köyüne. 2020 hatta 3 Aralık'tı. Bayağı bir arsa baktım. Çünkü imarlı olması gerekiyor. Bir dönüm arsayı o zamanlarda 350 bin liraya aldım. Ondan sonra da işte yavaş yavaş yerleşmeye başladım buraya. Ama yani bütün hikayem bunlardan çıktı. Ülkemizde artık orta yaş sonrası alternatif yaşam kurma hikayeleri çoğalmaya başladı. Bunlardan birçoğu da bizim kanalımızda var. Eğer kanalımıza ilk defa geldiyseniz bundan önceki hikayelere bakmanızı tavsiye ederim. Elbette hiçbir şey güllük gülistanlık değil ama size göre, kendinize göre ilham alabileceğiniz birçok hikaye var. Şimdiki hikayemiz de hayatının büyük bir bölümünü tek başına yalnız geçirmiş bir hanımefendinin hikayesi. Elbette çalışmak zorunda, mücadele etmek zorunda. Bu da onu güçlü kılıyor. Belki o daha mı cesur, biz biraz daha mı cesaretsiziz diye sorgulatılacak bir hikaye. Videomuz başlıyor. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar. Sen neredesin ya? Sen neredesin? Seni arıyoruz biz. Gel, gel. Bu da Karabaş. Karabaş aslında koyun köpeği. Karabaş ilk bu köye geldiğinde 3 aylıktı. Şimdi büyüdü, kocaman oldu. Şimdi 1,5 yaşında falan. İsmim Funda Dağlı. 51 yaşındayım. Turizmciyim. 36 yıldır çalışıyorum. Şimdi aslında emekliyim ama çalışmaya devam ediyorum. Acentalarda toplantı organizasyonları, kongre organizasyonları yaptım. Son 9 yıldır da sağlık turizmi yapıyorum. Dörttepe köyü aslında Bodrum-Milas hattının tam geçiş bölgesinde eski bir yörük yerleşimi. Özellikle köy son 15 yılda Bodrum'a yakınlığı sebebiyle ciddi bir dönüşüm geçirdi. Eskiden daha kapalı tarım ve hayvancılık ağırlıklı bir yapı varken bugün hem yerel halkın olduğu hem de dışarıdan gelen insanların yaşadığı bir yer haline geldi. Köyün eski isminin Konakdere diye anıldığı söyleniyor. Bunun sebebi de yörük göç yolları üzerinde bir konaklama noktası olmasından dolayı. Yani göçebe topluluklar burada mola vermiş, hayvanlarını sulamış, geçici yerleşimler kurduğu için. Çocukluğum yurt dışında geçti. Babam diplomat olduğu için yani ben doğdum Pakistan'a gittim. Anaokulu İslamabad'da başladım. İlkokulu Polonya'da Amerikan Okulu'nda okudum. Ben Bilkent'te de kazandım. Ankara konservatuarını da kazandım. 11 yaşında bir insan tabii ne kadar karar verebilir? Ailem dedi ki konservatuar okusun, piyano okusun. Amerika'da bir fırsat çıktı. O zamanlar J1 vizesi vardı. Amerika'ya gittim. Ondan sonra işte yıllarca otellerde, Miami'de, şurada, burada falan filan çalıştıktan sonra Türkiye'ye dönüp turizme devam ettim. Köy meydanı, okul burada. Bizim pazar yerimiz burada. Pazartesi günleri burada pazarımız kuruluyor. Bakkalımız burada, marangozumuz burada, köy kahvemiz, sağlık ocağımız. Yani her şey şu küçücük meydanda toplanmış durumda. Alışverişini bakkaldan mı yapıyorsun, büyük marketlerden mi yapıyorsun? Ya genelde bakkaldan yapıyorum. Tabii arada hani bazı büyük marketten almam gereken şeyler de oluyor ama genelde bakkaldan yapıyorum. Ya çok aslında romantik olmaya gerek yok ama insanda bir sıcaklık oluyor değil mi? Bakkaldan yaptığın alışveriş. Tabii canım, bakkal yani sonuçta çocukluğumuzdan beri bakkal, her yerde bakkal. Burası bakkal değil ki, market. Burası gittikçe büyüdü ama ilk ben geldiğimde biraz daha küçüktü. Benim şu odunlar geldi mi? Yazın ortasındaki odunlar. Geldi. Şömineye koyacağım ya için, dekor için. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ne kadar vereceğim size? Ne verirsen ver ya, boş ver. Benim olsa 5 kuşamam da. Sezon değil diye. İyi, tamam, şuradan ödeyelim o zaman. Ne kadar? Şuradan şu parayı ben vereyim. Sonra da hallederiz. Tamam Şuradan hallettik. şöyle Sonra hallederiz. Tamam. Hadi sağ olun, teşekkür ederim. Görüşürüz. Pandemi oldu malum. Yani herkesin hayatında büyük bir şey pandemi.
Ben de işte İstanbul'da yaşayan bir insan için, yani hep benim zaten kariyerim boyunca hep İstanbul'da yaşadım. Her zaman çok istiyordum çünkü bizim ailemizde böyle bir köy hayatı, işte bayramlarda köye gitme, aile köyde diye bir şey yok. Benim anne tarafım tamamen İstanbul, baba tarafım Tekirdağ. Hani hiç böyle Tekirdağ'da da akrabamız yok. Çok yani bir yerim olsun istiyordum. Bu arsayı buldum. Bir dönüm imarlı bir arsaydı. Arkada bir ahır olarak adlandırdığımız dam dedikleri bir yer vardı. Eski köy kahvesi. Yıkık dökük. Buraya aldım. Evi nasıl yapacağız falan filan diye düşünürken dedim ki ben küçük küçük başlayayım. Ahırın restorasyonuyla başlayayım. Tek göz ahırın restorasyonunu yaptırdım. Instagram'da böyle bir çifti gördüm. Dediler biz çok isteriz. Biz de kendi inşaatımızı kendimiz yaptık. Biz senin bütün işinin takibini yaparız. Çünkü o zamanlar da çok yoğun çalışıyorum. Poliklinikte çalışıyorum. Haftanın 6 günü. Buraya gelip gitme fırsatım da yok. Tamamen projeyi onlara verdim. Çok iyi ustaları vardı. Bütün takip işini onlar yaptı. Çünkü gerçekten yani burada yaşamıyorsanız bir de çalışıyorsanız yani bu takip işleri çok çok zor. Sonra ahırın restorasyonu işte başladığında artık ev yapmam gerekiyordu bir şekilde. İşte onlar yine bana bir fiyat çıkardılar falan ama tabii inşaat fiyatları inanılmaz şeydi. İnanılmaz yüksekti. İşte düşündüm, taşındım, dedim herhalde ben bu evi yapamayacağım. Ama tabii benim aklımda aslında hep böyle bir arsanın üstünde bir konteyner ev planı var diye. Böyle L şeklinde tek katlı bir konteyner ev yapmak istiyordum. Dediler ki niye konteyner yapıyorsun? Çelik ev yaptır. Depreme de dayanıklı. İşte nasıl yaparız? Şudur budur. Dedi ki siz dedi Ortaca'ya gidin dedi. Bizim dedi orada dedi Muğla bayimiz var dedi Mehmet Akif Bey. Önce showroom'a gittik, anlattı. Sonra da beni orada yaptığı birkaç tane şeye götürdü, eve götürdü. Gene böyle Ortaca'da bu evin çok benzeri, şimdi seyrediyorlarsa da onlar da şaşıracaklar büyük ihtimalle, bir ev gördüm. Aslında gene benim istediğim ev böyle tek katlı bir evdi. Sonra düşündüm, aile gelecek gidecek. Dedim tamam büyük bir ev yaptırayım. 3 oda bir salon bu çelik eve girdik. En önemli nedeni sağlam olması, daha ekonomik olmasından ziyade projenin bir kişiye teslim ediyorsunuz. Mimar size istediğiniz gibi çiziyor ki bu hazır bir projeydi. Ben bunu birazcık değiştirdim kendime göre. Bütün A'dan Z'ye onlar ilgileniyorlar. Merhaba, nasılsınız? Var mı Bargilya karidesi? Ha, taze. Burada lagün var. Lagünün çıkışında da deniz var. Benim köy hemen şurada zaten tepede. Buradan hemen arabayla geliyorum. İşte denize giriyorum. Dönüşte buradan balığımı alıyorum. Burası yani benim denize en yakın olduğum yer. Erkenler güzel. Deniz çıkalar güzel. Mardinler doğal. Aynı. Ay, misafirlerim var. Ne pişirsem bilemedim. Karides kesin. Ne zamandı bunun mevsimi? Ne zaman başlıyordu? Normalde Mayıs ortalarında başlar da bu sene biraz gecikecek herhalde. Haziran'da başlar. Ben hala sizin o şeyi yapıyorum. Sade çupra tarifini yapıyorum. Herkes bayılıyor. Sadece neydi? Tuz, karabiber, 25 dakika zeytinyağında. Levrekte de efsane oluyor. Levrekte de yaptım. Levrekte de fena olmadı. Ne kadar? 1300 TL. 1300. Evet. Bargilya karideslerimizi şöyle tereyağında sarımsak, pul biber böyle yapacağız, bakalım nasıl olacak. Tabii şimdi ben turizm otelcilik okuduğum için benim bütün yemek olayım oradan başladı. Ama asıl ben yemek fotoğrafı çekmeyi seviyorum. Dedim ki kendime bir Instagram açayım. Uluslararası bir gastronomi derneğine üye oldum. Yani ben aslında yaşamak için yemiyorum. Yemek için yaşıyorum. Bunu tabii çok az kızartmak lazım. Yani 3 dakika falan. Böyle cız cız hemen. Şipşak oldu ama küçük bir yemek, öğlen yemeği. Tabii şimdi yalnız olmamın verdiği şeyle özellikle o yüzden bu bölgeyi seçtim. Çünkü Bodrum herkesin geleceği bir bölge. Yani bir sürü arkadaşım yazın, kışın geliyor, yaşayanlar var. 8 yaşından beri Bodrum'a geliyorum. Zeki Müren'le denize girerdik küçükken Bardakçı'da. Mutfağı büyük yaptım. Çünkü şehir hayatında biz böyle şey yapamıyoruz. Yani insanlarla böyle eskisi gibi işte oturalım yemekler, eskiden öyleydi. Yani eskiden insanlarla otururduk işte İstanbul'da yemek yerdik ki ben bir de yani tam ortasında yaşıyorum, Nişantaşı'nda yaşıyorum. İnsanlar gelsinler, işte havalimanından gelen gelsin. Tekrar böyle hani o yalnızlığı biraz bastırmak mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Ama tabii insanın bir uğraşı olması lazım. Yani ben de çalışma hayatına alışmışım. O yüzden İstanbul'daki hayatım devam ediyor. Niyetim yani bir 2 sene içinde daha çok hayatımın daha uzun bir kısmını burada geçirmek. Uçaktan indiğim anda 6 dakika sonra birden böyle işte
horoz sesleri, kuzuların çanlarıyla uyanıyorum. Ama buradan tekrar 6 dakika sonra havalimanına gidip İstanbul'a indiğim anda tekrar İstanbul hayatındayım. Sosyal hayatımdan geri kalmıyorum. Herkes bana bir de şeyi soruyor, işte köyde yaşıyorsun, işte neden hala böyle giyiniyorsun, işte evin niye bu kadar konforlu? Yani çünkü ben bir hayat tarzımın devamını sadece köye getirdim. Hani illa köydeyim diye şalvarla çıkacağım diye bir şey yok. Ama işte mesela şimdi ileride şurada küçük bir sebze bahçemi başlatıyorum. Yani bu da köyün bir parçası. İşte ufak birkaç tane hayvan almak istiyorum, tavuk almak istiyorum. Ama yani bu demek değil ki illa şey yapayım. Hani insanlara da yanlış imaj vermek istemiyorum. İşte gelmiş, parası var, evini yapmış değil. Yani ben 17 yaşından beri çalışıyorum. Hala da çalışıyorum. Yeri geldi Amerika'da 3 tane işte çalıştım. Çok yıkık dökük bir ahırdı. Bu taşları bile yoktu. Burası eski köy okulu, şu taraf. Ondan sonra burası da eski köy kahvesi. İlk işte bir baktık bunun altından çok güzel taşlar çıkıyor. Dedim ki hemen bunu restore edelim. Herkes dedi ki ya yık gitsin, ne yapacaksın falan filan. Bir göz çünkü. Ev yaparken müştemilat hakkım çıktı. Onu da onunla birleştirdim. 63-60'tan geçirdik bunu. Belgesi var, tapusu var. Şimdi bu benim çok sevdiğim, hatta belki evden bile daha çok sevdiğim bir yer oldu. Daha çok böyle geliyorum, burada yatıyorum, bazen burada oturuyorum. Çünkü burada köydekilerle de daha çok görüyorum onları. Şimdi burayı işte kiralıyorum yani 12 aylık. Kalabalığın belki o dönemlerde delilik dediği zamanlarda sen bir karar veriyorsun. Öyle insanlar çok. Öyle insanlara ilham olmak istiyorum. Burası bu evin de bahçesi olmuş yani. Burası bahçesi. Burada eski böyle bir gene yıkık bir ev vardı. O evi iyice yıktırdıktan sonra burayı bahçe yaptım. O yüzden böyle bir oturma alanı yaptım. Burayla ilgili planın var mı? Vallahi ileride burası benim ekmek kapım olacak inşallah. Bir kafe Ne yapmayı gibi? düşünüyorum. Kafe. Evet. Çok fazla insan gelecek gidecek. Hazır mısın buna? Veya köy hazır mı buna? Yani o kadar insan gelecek gidecek. Vallahi yani köy hazır oluyor. Çünkü çok fazla göç almaya başladı köy. Yani ben geldiğimden beri bile göç alıyor. Çok fazla gelen giden var da yani konu ben hazır mıyım? Ben tamamen buraya gelip bunu işletmeye hazır mıyım? Kapımda kırmızı gördünüz değil mi? Çok net belli, evet. Evet, kafanıza dikkat edin. Neredeydi? Hangi ülkedeydi ya? Kapıyı özellikle kırmızı yapıyorlar falan. İngiltere'de ve İrlanda'da kapıları boyuyorlar ki insanlar çok içtikleri için evlerini bulsunlar diye. Ha, sebep oydu değil mi? Sebep o. Ama şimdi çoğu evin kapısı kırmızı. Herhalde herkes gene evleri karıştırıyordur. Şimdi burası kahveydi. Bu kadar bir kahve. Bu kadardı. Kim bilir ya. Çok merak ediyorum ya. Öyle bir teknoloji gelsin ki böyle bir anda bir seçelim. 1965 tık. Böyle bir anda canlı. Kağıt oynasınlar, otursunlar, çay içsinler değil mi? Konu sadece kahve değil. Yani 1959'da Batman'ın Gercuş ilçesindeki şu sokağı görmek istiyorum falan gibi bir şey olsa yani. Evet. Çok enteresan olur ya. Keşke olsa, hep gideriz. Merak ediyor böyle insan. Burayı düzenledin. Burayı düzenledim. Ondan sonra işte dediğim gibi burası artık aslında ikinci müştemilat burası. Ama ben daha ilk restorasyon yaparken buraya bir kapı açtırdım. Dedim ki ya burayı kafe yapacağım, buraya mutfak koyacağım. Ya da işte müştemilat hakkım çıkınca dedim ki ikisini birleştireyim, burayı büyük bir daire yapayım işte. Şimdi böyle güzel bir daire oldu. Ev bir arada labirent gibi ya. İskandinav ülkelerine gidince, bir tane ülkeye gidince hepsine böyle gidiyorsun ya yavaş yavaş. Tık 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 geçiyorsun ya, bir anda sanki girdik her tarafa geçiyoruz yani. Her tarafa geçiyoruz. Burada çok güzel bir mimoza ağacı var. Şimdi tabii ama burada çok güzel açıyor. Özellikle burayı da istedim ki burada kalan insanlar buraya baktıkları zaman işte bu ağacı görsünler. Buradan böyle köyü görsünler. Buradan sabahları hayvanların sesleriyle uyanıyorlar. Burayı da kiraya veriyorsun öyle mi? Evet 6 aylık ya da 12 aylık kontratlı. İnsan zaten tek başına, yani hani insan tek geliyor tek gidiyor. Bu çok doğru bir şey. Ne kadar kalabalık da olsa insan kararlarını tek başına veriyor, tek başına yapıyor. Tek başına insan daha güçlü oluyor. Daha güçlü olmak zorunda. Ben mesela İstanbul'da benim çöpüm toplanıyor. Burada ben çöpümü de atıyorum. Bu da bir şey. Çünkü çıktığım anda orada domuzlar var kapıda. İşte bazen korkuyorum, geceye kalmaya çalışıyorum. Ama yani tek başına olmak, insanın hobileri olduktan sonra, arkadaş çevresi olduktan sonra insan tek olduğunu hissetmiyor. Herkesin hikayesi bir yerden başlıyor. Senin de bu ev hikayenin başladığı yer. Aslında evet. İlk burası, ondan sonra ev. Onun Evet. çünkü izinlerini beklerken
Burada da Mehmet Bey ile Zeynep Hanım. Yumurtalarımı alıyorum sabahları buradan. Ben 18 yıldır aynı apartmandayım. İnanın kaç tanesiyle selamlaşıyorum, kaç tanesiyle bir şey alışverişe. İşte yani hani bu filmlerdeki gibi gidip kapıdan şeker almam bile kimdir kaç sene önce şekerim bitti merhaba diye yani gitmedim yıllardır. Onda da yok şeker çünkü. Onda da... Burayı da böyle özellikle avlu gibi yapmak istedim. Çünkü ben küçükken 80'li yıllarda annemle hep Bodrum'a gelirdik. Ben anlatıyorum ya Zeki Müren'le bardakçıdan denize girerdik falan. O zaman Bodrum'un içinde avlulu eski Bodrum evlerinde kalırdık. O yüzden hep hayalimdi böyle bir Bodrum evi olsun, Bodrum evi olsun, böyle bir avlu olsun. Yüksek duvarlar Türk devletlerinde de öyledir. Şu kapıyı kapattığın zaman insan burada böyle bir sıcaklık hissediyor. Evet. Avlular zaten insanlara mutluluk veren yerlermiş, Kesinlikle. alanlarmış. Çok doğru bir şey. Seni sarıyor, sarmalıyor gibi. Soba ben hiç yakmadım hayatımda. Yaksam da işte böyle tatile gittiğimizde falan yaktık. İşte herkes bana nasıl ısınacaksın dediler ki en ısı pompası, mutlaka bir ısı pompası olsun. Önce yerden ısıtmaydı. Ondan sonra ama orada böyle ufak tefek işte bazı su kaçakları olur diye korktum. O yüzden petek yaptım, ısı pompası yaptım. Şurada bir 20 ton su depom var. Bunun arkasında görmüyorsunuz onu. Su çok önemli. Özellikle Bodrum civarında ve bu civarda su çok çok önemli. Kafanı rahatlattığın iki temel konu. Aklınıza şu gelebilir şu dakikada arkadaşlar. Yaşamlarını değiştiren insanlar varsa çok yakınlarınızda, onların oraya gittikten sonraki sosyal medya paylaşımlarında şunları görmek istemeyin lütfen. Bacaklarına, dizlerine kadar çamura batacak, susuz kalacak, bir yerleri yırtık olacak, çile çekecek, ağlayacak, sızlayacak gibi bir durum yok. Öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Taşra kelimesi çok eskide kaldı. Artık insanlar istediği konforu oluşturabiliyor, istediği şekle göre yaşayabiliyor. Yani köye göçmek kötü yaşamak değil yani. Evet, biraz sonra evin içine gireceğiz. Burada defnelerim var. Mesela bitki olayı. Yani her zaman severdim saksıda falan ama burada tabii insan daha çok bitkilerle haşır neşir. Burayı çim yapacaksın herhalde. Yapacağım. Geçen geldiğimde söylemiştim. Kendisine de Zoysia fikrini verdim. Benim böyle bir hem videom vardı hem de çim konusunda olay Zoysia'dır. Başka hiçbir şeye Bir de gerek bu yok. bölgede öyleymiş. Konuştum birkaç Var mı kişiyle. başka evlerde? Var. Kesinlikle bu bölgedeki çünkü en dayanıklı burada çok güneş olduğu için en dayanıklı çim oymuş. Aynen öyle. İnsanın öğrendiği şeyler nasıl değişiyor değil mi? Mesela sağlıkla uğraşıyorsun, turizmle uğraşıyorsun. Gün içinde kullandığın terimler farklı. Burada mesela sana gelip yarın Recep amca diyebilir ki budamanı yaptın mı? Aynen Limonları öyle. ektin mi? Aşıladın mı? Aşıladın mı? Zeytinler ne durumda falan? Muhabbetler de değişiyor. Tabii. Yeni öğrendiğin çok vay be şaşırdığım dediğin ne var mesela? İnşaat öğrendim mesela. Hayatımda sızdırmalı foseptik çukuru nedir bilmiyordum. Ondan sonra bunun gibi işte ısı pompası bilmiyordum. Su için işte drenaj lazım mı lazım değil mi bunları bilmiyordum. Yani birçok şeyi bilmiyordum. Yeni şeyler öğrendim. Yani inşaatçılıkla ilgili ağaç, ot yani bunları hepsini istiyordum ama mesela değişik bitkileri öğrendim. Şimdi bir yere gittiğim zaman işte bu taşları işte böyle döşemişler ama yarısını başka taşla döşemişler diye onu görebiliyorum. İşte çatının izolasyonuna bakıyorum. Yani bunlara dikkat ediyorum. Onlar da ne kadar büyükmüş. Bademe bak küçük ağaca göre ne kadar var üstünde ya. Bu geçen sene tutmayacak diye çok korktum tuttu. Bunlar mandalina. İnsanın korkuları bak nasıl değişiyor değil mi? Ha, evet. Zeytin var. Söğüt çok severim. Yani hayalim bunun iyice büyümesi, altına da bir masa koymak. Çünkü burada Vay. benim bir tane burada okaliptüs ağacım vardı. Başka bir de işte mimoza ağacım vardı. Bütün bunları yaptım. İşte seneye buraya zakkumlar gelecek inşallah. Yavaş yavaş. Dörttepe köyü şöyle düşünün. Yamaca böyle kurulmuş. Aşağıda dolayısıyla muhteşem bir Bargilya manzarası oluşmuş oluyor. Farklı köyleri de, karşındaki köyleri de çok rahat bir şekilde görebiliyor. Evet, orası Hepsinin- Karaova mesela. Garova değil mi? Evet, Meşhur. Karaova. Toprağı kıymetli. Çok. Yanlışlıkla uyuyakalan orada var ya böyle çiçek açarsınız. Ya maşallah bizim ülkemiz çok zengin ya. Çok yani. çok. Yani en güzel. Herkes bana diyor sen niye bunca yıl sonra Türkiye'ye döndün? Niye Türkiye'ye döndün? Ya ben hep Türkiye'nin hayaliyle yaşadım. Bunca sene Türkiye'de çalışmamın şeyi de işte bir gün gelip bu topraklarda olmak, bu topraklara bir şeyler ekmek. Yaz mevsiminde spor yapan yapmayan herkesin fiziksel olarak gücünü korumak için her zamankinden daha fazla suya ihtiyacı vardır. Aura Sebilon su arıtma cihazı ile musluktan temiz su için. Şu an var ya birçok farklı sinek gördüm, ateş böceği gördüm, bir şeyler gördüm. şeyler var. Arı da var. Şu kadar ağacın üstünde bir sürü şey var. Şu da farklı bir şey, onu bilmiyorum. Şimdi hayatını
İkili yaşayan ailelerin hayatlarında gördüğüm sıkıntılardan bir tanesi de tavuk alamaz. Onların günahına giremez, bakamaz, birine emanet edemez. Dolayısıyla kedi de öyle, köpek de öyle, sebze yatağı da öyle. Şu an sen hazırlanmışsın buna. Böyle bir durum var. Hazırlandım kaldı. İnşallah yavaş yavaş işte burayı bütün hayalim yani burayı böyle sebze kat kat sebze bahçesi yapmak. Bir ekiyorlar mesela 6 ay pırasa yiyorlar. Onu da böyle şeyle ekmek lazım. Alanı da yeterli, gayet iyi. Hem keyif alanı, hem magazin alanı olarak, hem Evet, aracın var, Evet. hem de ekim dikim için gayet yeterli. Misafirlerini de ağırlayabilirsin. Tabii. Çok misafirim geliyor burada zaten. Evin içine girelim. Bu arada çelik konstrüksiyon bir ev. Bir sene oldu mu ya? Bir tane hanımefendiyi çekmiştim. Ortaca'da bir köyde yaşıyordu. Aslında profiliniz aynı. Sen de tek başına yaşayan bir hanımefendisin. O da evini aynı müteahhite yaptırmıştı. Funda Hanım da evini aynı müteahhite yaptırmış. Evet seyrettim ben onu. Açılıyor mu kapı? Müteahhit yapamamış kapıyı. Her şey yapmış kapıyı yapamamış. Boş alanı daha büyük olan ferah evleri seviyorum. Ben de özellikle yani ben biraz değiştirdim projeyi. Senin de manzaran var. Evet burası da ferah yani çünkü İstanbul'da yani hep bina. Burası böyle kapıdan içeri girince içim açılıyor. Güneşi sabah alıyor musun buradan? Alıyorum. Sabah da alıyorum akşam yani güneş şu sol taraftan doğuyor. Bütün gün buradan gidiyor şu sağ taraftan batıyor. Güneş senin için doğmuş gibi ya. Güneş benim için doğmuş gibi evet. O yüzden işte yazın biraz perdeleri kapadığım oluyor yani. Gerçekten mutfak çok büyük ya. Hala devam ediyor. Bir otobüs sığar buraya ya. Hala bitmedi. Cümlem bitti Bir hala. arkadaşım da diyor ki mutfağı yapmışsın tezgahın yok. Nasıl tezgahım yok? Koskoca tezgah var orada. Bunu tezgah olarak görmedi mi o? Yani görmedi herhalde. Tek başına yaşayan bir hanımefendi olarak bölgede yaşadığın sıkıntılar var mı? Veya evi yaparken? Şımarıklık gibi olmasın ama mesela bazen yemek yapmak istemiyorum şey olmuyor. Mesela dışarıdan bir sipariş vermek istiyorum. Öyle bir imkanım yok. Buraya tek gelen şey su ve tüp. Kırsal bögelerde biraz daha bazı şeyler zor olur ama o tatlılık o zorun içinde gelir ama Ya tabii yani gerçekten bir zorlukla karşılaşmıyorum ben. gülü seven dikeni katlanır gibi bir şey. Aynen öyle. Üst kat da var. Buradaki bu sabit cam. Mesela sabah kalktıktan sonra ondan sonra şuraya bir geliyorum. Güneş doğmuş. Dolunay olduğu zaman bütün dolunay evin içinde. Şimdi benim en büyük korkum çatı katının böyle tavanda hani eğilerek mi gireceğim? Hep bunu sordum. Acaba dedim eğilerek mi gireceğim içeri? He. Nasıl gireceğim? Basık mı olacak? Evet ama işte çelik ev olduğu için gördüğünüz gibi yani şey çok yüksek. Baksana Tavan benim boyu. zaten- Evet yani size bile yüksek. Buraya da böyle küçük bir balkon yaptım. Normalde yoktu bu balkon projede. Orası da benim kahve köşem. Sabahları Her şeyi hizmet eden bir köşe var yani. köşeler evet. Şu an bu tarafında Bargilya var. Buradan gözükmüyor da Bodrum'a giden yola bakıyorsun. Meşeli'ye gidiyorsun. Bodrum hemen hemen kaç kilometre? Bir yarım saatlik falan yolculuktan Tabii, sonra gidiyoruz. yani 20 dakikada Torba'da oluyorum. 10 dakika daha Bodrum merkezdeyim. Nerede yüzüyorsun? Boğaz içinde yüzüyorsun. Güllük yakın. Güllü'ye çok gitmiyorum. Adabükü'nde Mazı'yı çok seviyorum. En sevdiğim yer. Yani 30 dakika arabayla gidiyorum ama yani tamamen değiyor. En sevdiğim deniz Mazı. Alternatifi çok ya. Evet. Torba 20 dakika. Ama ülkemizde Allah her yere ayrı ayrı zenginlik vermiş. Yani. Kesinlikle. Şimdi Yani yeriniz- dağlar, mağlar her yer farklı. Çelik konstrüksiyonunda herkesin kararı farklı. Herkesin testi de farklı. Çünkü kullandığı malzemeler de farklı. Mesela yürürken aşağı ses gidiyor diyor birisi. Veya işte ilk yağmurda bir şey akıtıyor falan. Bölgeye göre de biraz karar vermek lazım. Yani her şeyi dahil bir fiyat çıkardılar. Yani şimdi hele inşaatın bu kadar değişken olduğu bir şeyde her şey... Ya ben bir tek mutfağa ekstra para verdim. Ekolojik evler falan yapılıyor ya. Ekolojik zihniyette birileri zaten onu yapıyor. Bir de evin içinde o şekilde yapıyorlar. Bir yerden bir şey buluyor, bir yerden bir şey buluyor, Evet. birleştiriyor yapıyor falan. Yani sonuçta yatıyorsun falan. Herkesin keyfine göre. Paran varsa alırsın. Yoksa gene belki bunu yapar. Ay, Tabii canım başka yapar. bir şey yaparsın. Ayağım çoktu. Benim hakkımda çok şey konuştun dedi. Yeter dedi. Burası kışın süper oluyor. Yani çok keyifli oluyor. Bu ev hani demin konuştuk ya işte gıcırtı falan. Yani bu evin en büyük şey yani tek başıma en çok korktuğum şey hiç haberim yoktu. Demirler genleşiyor. Ve acayip sesler çıkıyor ve o biraz korkunç oluyor. Bir de tepede olduğumuz için kışın rüzgarda çok korkunç oluyor. Yani acayip sesler oluyor. O yüzden hemen bu küçük odaya kaçıyorum. Zeynep Hanım ne yapıyorsunuz? Ne yapayım uğraştım.
İyi. Sizler ne yapıyorsunuz? Arkadan bir sürü ses geliyor. Keçiler var, koyunlar var herhalde. Tavuklar falan da var. Arkada. İkiler koyduk var. Üç tane inek var. Bunlarla uğraştım. Abi büyükbaş da var. Daha çok vardı da artık bakamıyorlar. Çok zor işler ya. Allah kolaylık versin teyzeciğim. O zaten baktıkları da kendileri için. Kendi tereyağını çıkartıyor, sütünü çıkartıyor, peynirini yapıyor. Tabii. Hemen şurası süt toplama merkezi zaten bizim köyün. Şimdi burada bir tane köpek var, korkmayın. Yok Bağlı. ya, korkmayız ya. Hoş bulduk. Müsait miydiniz? Nasılsın teyzeciğim? İyi, siz nasılsınız? Sağ ol. Bak koca baklalardan mı yoksa? Ha evet. Oo bu ne ya? Akşam. Bahçede mi? Ha, bahçeden. Akşama da bakla yemeği var herhalde. Taze. Her evde şu anda Evet. akşam saatlerinde bir yemek pişiyor değil mi? Farklı farklı. Herkesin evinde farklı bir yemek pişiyor yani. Elleri de çok lezzetli. He. Evet. Aşçılık falan vardır. 20 sene, 23 senedir böyle şey yapıyoruz. Hastalık olunca hepsi kaldı. Ya meslek olmasa bile bizim ülke insanımızda böyle bir eli yeteneklidir. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yürüyüp gitmesin böyle ateş. Yok gitmez. Ben buradayım gitmez. Nasılsınız? İyilik sizlere sormalı. İyiyiz biz de. Ortacadan geliyoruz biz de. Evet. Kontrol olduktan sonra sorun yok. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Evet. Kaçırmam bunu. Önceden köyler kendi köylülerin oturduğu yerlerdi. Şimdi şehirliler gelmeye başladı falan. Nasıl bakıyorsun bu duruma? Karma karışık oldu yani. Yapacak bir şey yok. Hayat bambaşka bir yere gitti çünkü. Köyden işe karıştı birbirine. Köyle şehirliler karıştı. Sağ olun. Mehmet amca teşekkür ederiz. Ben Hadi. yarın uğrayacağım öbür konuyla ilgili yanınıza. Hadi görüşürüz. Bu tip durumlar şunun için önemli. Şehirden gelen insanlar yeni yaşam kurmaya çalışıyor. Orada da yerleşik bir düzen var. İnsanların da akan bir hayatı var. İki farklı kültürün birbirine girift olması çok önemli. Bu olabiliyorsa çok iyi. İki tarafta uyumlu ve anlayışlı olması lazım. Saygı. Yani önce yaşayana saygı göstermek lazım. Burada yaşayana. Sonra da onların bizi kabullenmesi lazım. Ama işte bu da tamamen dediğiniz gibi yani uyum meselesi. Zor işler, kolay işler değil ya. Çok. Bak teyze. Oo nevale sağlam. Yumurtalar çıktı. Yumurtalar. Bak öyle bir an ki şu anda. Mesela oradan tavukların altına aldı ya. Şu an birisi geçerken efendim kaç para falan deyip alabilir. Yani alışveriş yerine bak değil mi? Değil mi? Öyle bir şey oldu. Bakayım sıcak mı? Açın. Bir sabahtan doğmuşlardır. Al. Helal olsun. Yo sana vereceğim Hayır, ben. hayır, Dur al. bir dakika. İyi. Hadi. Bu benden Yumurtalarımız olsun. oldu. Yok bir şey. Olsun. Helal Ben- olsun bak. Ya Olsun bir kere kaynat sabah. kadının elinden aldık ya. Olsun. Helal olsun. Diyecektim ki şurası 40 lira diyecektim. Al. Götür. Helal Yok sen o kadar uğraşma. Hayır. Vallahi almam. Yani şey yapma. Ayıp ettin. Tamam. Bak ben gönlümden koptu değil mi? Teyzeşini gönlünden. Ben alayım Evet. diyeyim, tamam mı? Ya Kaynadın. Sabah kaynadın. Bitti köy yumurtası. Sabah yumurtalar çıktı. yıllar sonra şöyle bir profil yani köy köy gezen yumurta toplayan bir Murat yani. Helal Milletin olsun. rızkına Helal çöken olsun Murat size. yani. Helal olsun. Ama bunu sen kime verdin? Torunların falan var mıydı? Ha? Torunların var mıydı? Bana benim yumurtam çok. Ben bunu ne yapacağım şimdi? Torunum var. 4 tane torunum var benim. He, bunlara götürüyordun da Götürün ben çoğusam. Bana benim yumurtam. Helal olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. elimde kaldım böyle kala kala 4 tane yumurta. Alayım iki Helal tane. olsun. Helal olsun. Tamam sağ ol Allah razı olsun. Tamam Güle güle, teşekkürler. Helal olsun bak. Anam su gibi helal ediyor. Sağ ol. Tamam Ben de mı? senin komşuna vereceğim. Orada sabah kahvaltıda yiyeceğiz bunu. Sabah kayı haşla. Haşlayayım değil mi? Haşla. İçine 3 tane tuz at. Belki taze soyulası gelmez. Haşladığın şeyin içine 3 tane tuz attın mı kabuğu güzel soyulur. Ha, bak onu bilmiyordum ben. O yüzden soyulmuyor demek. Sabah kalktığında akşama kadar ne yaşayacağın hiç belli değil ya. Ben nereden bileyim sabah kalktığında bir tane teyze bana yumurta verecek 4 tane. Helal olsun. Sağ ol Allah razı olsun. Helal olsun. Teşekkürler. Hadi güle güle. Videolarımızdaki hediyeleşme anı biliyorsunuz. Birbirini tanımayan insanlar birbirlerine bizim aracılığımızda hediye gönderiyorlar. Bunu hemen hemen bir 100 video önce başlatmıştık. Düşünsenize birisinin evinde, birisinin çiftliğinde tanımadığı bir kişiden bir parça var yani. Ben de size Sakarya'dan bir aileden bunu getirdim efendim. Kendi el yapımı. Çok teşekkür ederim. Önem- Belli. Önemli olan hikayesi olması, emek vermesi. Evet. Şöyle bir kuş yuvası.
Çok güzel. Herhalde Tam buraya- buraya uygun değil mi? Buraya da gider herhalde. Yani. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Benim de böyle özel arkadaşlarıma her zaman ben nazara çok inanan bir insan olduğum için her gittiğim yere Bodrum'da bir arkadaşımın yaptığı bu nazarlıklardan hediye alırım. O yüzden nazar değmesin diye bundan sonraki kişiye bunu hediye etmek Evet, istiyorum. kim bilir kime gidecek? Hediyeleşme ağımız devam ediyor. Kömrü kışlık sarımsak geldi. Yeni mahsul kışlık sarımsak. Sarımsak mı gelmiş? Sarımsak Kastamonu'dan gelmiş. Bargilya bu arada eski antik kentin ismi. Yani normalde Boğaziçi değil mi Evet burası? evet. Buranın çok önemli de bir tarihi var. Burası şimdi Boğaziçi Köyü. Yani Balıkçı Köyü. Evet. Buraya geldiğinde burası seni ne kadar etkiledi? Ya çok etkiledi tabii çünkü baksanıza yani şu şimdi burası işte lagün dediğim gibi buraya böyle kışın şeyler geliyor, göçmen kuşlar geliyor, flamingolar, yalı çapkınları, bir takım başka kuşlar geliyor. Denize de bağlantısı var. Tabii buradan zaten Güllük Körfezi'ne açılıyor. Umarım da böyle güzelliklerle kalır. Sadece burası değil tabii ki. Türkiye'de tüm doğa içerikli her yer olduğu gibi kalır. Dileyelim yani. Yani gerçekten inşallah kalır. Hakikaten yani inşallah birçok yer kalır. Bak domuzları görüyor musun? Burada artık normal değil mi? Bak evet burada çok var. Bak çamur banyosu yaptı bu da. Bunlar yavruları ama. Şunlara bak. Burası da Adabükü, bir yarımada. Burayı da çok seviyorum çünkü burada böyle oturup böyle manzaralı kafeler var. İşte aşağıda deniz var. Buradan genelde denize giriyorum. Bir de insan yani yaşadığı yeri seçerken gerçekten ne istediğini bilmeli. Yani denize mi yakın olmak istiyor, doğaya mı yakın olmak istiyor. Çünkü bu sefer yanlış seçim yaptığı zaman tamamen kendine ihanet etmiş oluyor. Kolay gelsin. Ne balığı? Ha buradan çıkıyor herhalde değil mi? Yağlı bir balık. Yağlı balık. Fırın ve mangal. Izgarada güzel olur. Öyle mi? Fırında olur mu? Fırında da olur. Olur. Tombik bir Mangal- balık çünkü. Yağlı balık ya. Evet. Güzel balığa benziyor. Başka ne tuttunuz? Valla çeşit var da sabahtan şimdi kalmadı yani. Pazar yapıyorum abi. Ha tabii pazar günü alınıyor. Kendi tuttuğumuz balığı sattığımız için. Yani. Neler çıktı başka? Levrek, mırmır, işte dil balığı var. Ha dil de çıktı. Kefal vardı. Kömürle tadilat Çeşitli parası var. 600 lira. Var. Daire başı. Tamam. Hı, kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi tabii saat erken olduğu için benim sevdiğim restoran daha açılmadı. Burası belediyenin tesisi. Geçen yaz açtılar. İstiyorsanız burada güzel bir çay ısmarlayayım size. Olur, olur. Hadi gelin. Çay, kahve, kahve. Videomuzun sonuna geldik. Umarım kendinize göre çıkarımlar yapmışsınızdır. Çünkü biz bunu istiyoruz. Daha önceki hikayelerimiz ve bu hikayemiz hedeflerimiz ve isteklerimiz için sanki yola çıkmamız gerektiğini anlatıyor. Çünkü bizim için iyi olanı da kötü olanı da bu yollarda göreceğiz. Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.